بسم الله الرحمن الرحيم اور لو بيو بوا او تھیں تھیں یامے اچاؤں پھپ پیا نیلا پھٹ دے لو بيو باون وین گان نی بی سوئے کلے دی کو شریعت نے پتے تے مسئلہ میاں او تین پی یامے جنوں رو یے معاشرہ ما لو پوین چیں ما دے الوں ایے پا نی دے دگنی کھے ما لو ا نی دے ایا تکو ا با لے سوئیں မိဘများသည်တဲ့မိမိတို့ရဲ့သားသမီးတွေနဲ့တော်တော်ကိုရှက်တက်ကြတယ်အဲ့ဒီရှက်တက်ခြင်းဟာဘယ်လောက်ထိလွန်ကဲသွားလဲဆိုရင်တဲ့ရှရီအတ်ရဲ့မစအလာတွေကိုပါအတိမပေးတော့တဲ့အနေထားရောက်သွားတယ်ရှက်တယ်တဲ့ဒါတွေပြောလို့ရှိရင်သူကြီးသွားရင်တွတ်သူသဘောပေါက်သွားမှာပဲငါတို့တင်ပေးစရာမလိုပါဘူးဆိုပြီးတော့လွတ်ပေးထားတယ်အခုတင်ပေးစရာမလိုတွတ်သူအရွယ်ရောက်ရင်သူသဘောပေါက်သွားလိမ့်မယ်နားလေသွားလိမ့်မယ်ရှက်တယ်ဒါတွေအခုတင်ပေးရမှာရှက်တယ်ဆိုပြီးတော့တဲ့လူပြိုဝင်ကန်နီးလူတွေကိုမတင်ပေးကြဘူးနားလေသွားလိမ့်မယ်ကြီးလာရင်အဲ့ဒီရဲ့အကျိုးရလက်ကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်သားသမီးတွေကပထမဦးဆုံးအရွယ်ရောက်လာပြီလူလားမြောက်လာပြီအဲ့ဒီအသက်အရွယ်ကိုရောက်လာပြီဆိုသူတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာပြောင်းလဲမှုတွေကိုမြင်ရလိမ့်မယ်နှာခေါင်းမွေးတွေပေါက်လာမယ်စသဖြင့်မုန်စိတ်ပေါက်လာမယ်တခြားအရာတွေအားလုံးပြောင်းလဲမှုအစသာအဲ့လိုမြင်လာပြီဆိုရင်တဲ့သူကတီးကျင်လာမယ်ကိုယ်တိုင်ဒါတွေကပါလဲဒါတွေကပါလဲဒါပေမဲ့သူတို့ရှင်းပြမယ့်လူကအမေအဖေမဟုတ်ဘူးအမေဘေးကရှက်တယ်အကိုကြီးကရှက်တယ်အမတွေကကိုယ့်ရဲ့ညီမတွေကိုရှင်းပြဖို့ရှက်တယ်အဲ့တော့သူကိုယ်တိုင်ကလည်းအဖေအမေအကိုအမဆရာသမားတွေကိုမေးဖို့အတွက်သူကလည်းမရေဘူးဒီစကားသွားမင်းဟာတာဆရာပြဿနာရှာမင်းကျွန်တော်အေတလံပြစ်သွားရင်ဘာလို့ရလဲဆိုရင်ဆရာဟာမင်းဘလို့အေတလံပြစ်တာဘာညာဘီဇက်ပြအဲ့လိုစတဲ့ဖြင့်ရှက်ကြတယ်ဒါကြောင့်မလို့မပြောဘဲနဲ့သူတို့တွေကနင်းနေနေဟိုတကားတဲ့လပေးဆိုင်မှာကွန်းဆိုင်ဘဲဆိုင်ဘဲဆိုင်နေမှာသွားတော့အဲ့ဒီမှာလူပေါင်းစုံလာတဲ့အချိန်ကျတော့သူတို့ရဲ့ပါဇက်ကနေညဉ့်ညံတဲ့ဇကားတွေကိုယ်နဲ့အရွယ်တူတဲ့အာဝါဒတကားတဲ့လမ်းအလီလိုက်နေတဲ့လူတွေရက်ွက်တဲ့မှာအရွယ်တူတွေဆိုကြောင်းပိတ်ပြီဆိုကြောင်းသားတွေကကိုယ့်ရဲ့အိမ်မှာကိုရဲ့ကြောင်းဆင်းလာပြီဆိုရင်လည်းကိုနဲ့အရွယ်တူတွေနဲ့ပတ်မယ်ကစားမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလူတွေပေါက်ကရတင်ပေးတာတွေသူတို့ရှိရနေပြီးတော့မှတဲ့တက်လာလိမ့်မယ်သူတို့တွေပေးတဲ့အတိတရားတွေကသူတို့ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာဆွဲကတ်သွားမယ်ပေးတော့ဘာစူးစမ်းမလဲဆိုရင်ဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားဆန်းကျင်လားဒီလိုပြောတယ်ဒါဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားနော်အလ္လာရှင်မာဖလုတ်ပါစေဒါကြောင့်မလို့မြန်မာပြည်မှာဆိုရင်တွေ့ဖို့တဲ့အပ်တူအင်တာတွေမှာပေါက်ကရတွေရေးထားတာကြောင်းတွေမှာဆိုလည်းကြောင်းနိုင်ငံတွေမှာပေါက်ကရတွေရေးထားတာအဲ့တော့အဲ့ဒါတွေကိုဖတ်မိပြီးတော့ကြာဟာဒါအဟုတ်ထင်သွားမယ်နော်အဲ့လိုမိတ်ဆွေသူယုံမှမိတ်ဆွေတွေနဲ့တွေ့ပြီးသွားရင်ပထမဦးဆုံးကအုံနောက်ပြက်သွားမယ်နော်အတွေ့အကြုံတွေကချော်သွားမယ်ပြီးရင်မကောင်းတဲ့အာသက်တွေအကျင့်စရိုက်ဆိုးတွေမှသူတို့ဟာနင်းမွန်းသွားလိမ့်မယ်အဲ့ဒီဇကားတွေကိုပထမပိုင်းကတော့အုံနောက်နဲ့ပဲဒီတိုင်းနားထောင်ပါနားထောင်ရုံတက်တက်နဲ့ပြီးလို့ချင်းဟုံးမှဟုတ်ပါမလားလို့စမ်းသပ်ချင်လာမယ်တပြေးတပြေးတက်လာမယ်ဒီအသက်အရွယ်ကဆန်းတက်ခြင်းနဲ့အရွယ်ဒီဒါကြောင့်မလို့ကြိုပြီးတော့တင်ပေးထားရမယ်ဒါတွေမလို့အောင်တော့ဒါတွေကဟာရံပစ်တယ်ဒါတွေကဟာရံပစ်တယ်ဒါတွေလို့ရင်ဒီကုနာဒီကုနာဒီလိုစိုးကျိုးတွေရှိတယ်ဆိုရင် तू ကကြိုပြီးရှောင်လို့ရတယ်တိကြတော့ကိုရီးယားကျတော့အဲ့လိုတင်ပေးလိုက်ဘာစိုးကျိုးဖြစ်လာမယ်ထင်တာလေတင်ပေးလိုက်မတိတဲ့လူငါတို့ကတိအောင်လုပ်တယ်လို့ဖြစ်သွားမယ်လို့စိုးရင်ပြီးတော့လွတ်ထားတော့တို့တို့တွေတိတဲ့အတိတရားတွေကမားတာကိုလာပြောမှမဟုတ်ဘူးလာမပြောဘူးအလမဘလို့ပါသည်လာမပြောဘူးပြက်သွားရင်လေအဲ့ဒီညာရင်ကိုယ်တွေပဲသိညရမယ်ဒါကြောင့်တဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့စာရေးတဲ့ပုံကအမိတ်ရှိတယ်ရှောက်ထားခြင်းနာကခမားရဲ့ကလေးကအရွယ်ရောက်ခန့်နီးပြီလို့ခမားစိတ်ထဲမှာပောက်တာနဲ့ခမားတမီးကအရွယ်ရောက်တော့မယ်လို့စိတ်ထဲမှာပောက်တာနဲ့သားဖြစ်စီတမီးဖြစ်စီကိုယ်တိုင်ကိုကြကိုရဲ့သားဖြစ်စီတမီးဖြစ်စီတင်ပေးရမယ်သားတွေကိုအဖေတွေကတင်ပေးတမီးတွေကိုအမေတွေသို့မဟုတ်ရင်အမတွေကတင်ပေးသမီးရဲ့ကာနအတည်းရတော့အလိုက်ဖဇယ်နဲ့ကျွန်တော်တို့တွေကြားဘူးတလို့ရှိတယ်အမေတွေအမတွေကတင်ပေးလိုက်ဟာဒီလိုမနေရဘူးဒါဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီလိုနေရတယ်ဒီလိုနေရတယ်စသဖြင့်တို့ကတော့နည်းနည်းပါပါတို့တို့မှအဲ့ဒီဇယိုက်ရှိပေမဲ့အဖေတွေမှာတော့အဲ့ဇယိုက်ကမတွေ့တလို့ရှားပါတယ်အဖေတွေကကိုယ့်ရဲ့သားသမီးတွေကိုတင်ပေးရမှာအရန်ရှက်တယ်အရန်ရှက်တယ်ဆိုရင်လည်းနောက်ဆုံးစီကကိုယ့်နဲ့ခင်မင်းနဲ့ဆရာတွေရှိရင်တို့နဲ့ပေးတင်ရကျွန်တော်တို့ဆိုကြောင်းမှအရွယ်ရောက်နေပြီလို့ထင်တဲ့ကလေးတွေကိုပြရည်အလဲကြကွဲပြီးတော့မှရှင်းပြလိုက်သူတို့ကိုဓာရီဓာရီအတူချုံပြီးတော့နော်ဟုတ်ပဲကြောင်းမှတော့လည်းကျွန်တော်တို့ကြောင်းမှုပြဆက်ရှင်းပြတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းကြုံရင်ကြုံသလိုကြောင်းသားတွေပြောပြတယ်အရွယ်ရောက်နေပြီလို့ထင်တဲ့ကြောင်းသားတွေအလတ်ရှင်မြတ်အားလုံးဟိဖာဇတ်လုပ်တော်မူပါစေ
Alors, ça, c'est ce que je dis, mi bari yani, ta wen kwe bi lo tin pi ya me. Hikmat ne, no, toro de yo tin pi ya me. Alors, di lo tin pi ya me, so lo le America, lo mi takare video film bi lo along pia lai de, alo tin pi khaina mo, no. Di dai me shin pia na le o, Allah o chau la o, Rasul go chau la o, ta shin ta ye mu o, kyu sai o, kale di etalam pi de, di dai eight flight. Ami mi ba tin pi da de, etalam pi di dai ma ya u. Jin Zori, Bari, Doka Pime, Bapi Me, Nyapi Me, so dikali yang ngeri a chau. Eh, dalam itu ada ane itu no tapi lo wuzu lo lagi de, awe sah lelai. Mau di nyepat de gandagi aje suai doain. Allah melupasi ne, maut ye aje ima alu napak halat mazui, belu halat ye. Allah cain cain no mubal. Tapi tapi di zai ka suai la bi zui. Perista awe itu abi napak je. Perista awe itu ay syaitan ngan nila. Aye poma andi emyar. Ire di tari mazui, ha ye mana macuro me nitwa mazui fajar garo kazafi. Cubiro tempe itu, Allah yang fajar ni tulai cubiro asyik tempe me, acem film. Hari apa mah, dari tempe itu, akang zaman ni, ye cacing cuam. Dah mah, maut kat hika nama sih. Napak ye halat mah, belu acem je. Syariat mah, tamma tar. Napak fit acem mah. Latihci dari menyakau, amu emin menyakau, makuru tari mah fit, haram guna fit. Bajang le tu, ay latihci dari Allah sih mah syikayat lo mah time time. Ya bari taala chanoro ya po ma zulum lo chen khan ya de chanoro na pa ke halat ma khana kwa ni khwa kwa de ai atwa allah shime to aye yu do mu ba lo chein de me thoni tu da be hadith so ma la shi de lu de ya thame sa pi lo tanya long di tain tha de ma se be ne ma na yauk de chein ya lo pagan a chein de de ya bari taala chano shaitan le at lo allah tu ye bwa le allah phyat tain no mu ba aro barakat ti yauk twa me mingala ri yauk twa me ko ye bwa ri pye si twa me aro pagan pyaung ni aun sa yin Bagaimana doa peri ya bari taala? Jangan syaitan yang lekan ini lo awal tu lo, ini lo le Allah tiada sesu. Syaitan yang lekan ini tinggal nama balo doa peri. Jadi di tempat pesiri ale asal kahiyu le koye, atau dari le dapat apa? Atau cawan dari le belu bebi bi cawan dapi bi jamaat mara tiempi. Jamaat mara peri bayi etalam peri doa peri lema. Gerber malu ne tayam umlo pihtuan o, ilo holo malu awno kaum amilsa ga, alo tiempi lede. Lumeri jibelare tu, tiempi le bayi. Garbar malu ne pali deh ma. Degil eh elu lawu sih. Jinsi daru baru query amiumi upsi daru. Jamaat ma rawangi pin le. Tempe deh bayi nuri. Ye choya me kisari cai ma pih ma ne pali deh ma upsi deh babi deh. Pali ye adapti le sih. Pali deh mau eng malay we di acin zari di siya. Cacing ye choya me no Allah shimye. Pih biro bawa pih dar malu ne. Thoni tu zabe lashi deh. Eng te eng ma ti kwe. Shilu shi rahmat ye farishta malao. Jajau malo ni mo mathe gien. Takare ni mathe gien. Di te khwati yo to yaare. Iyan noa ee naam jiyo khwati ma pao cha. Aro ee khwati yo kuro abeche ma tong gane le. Ni mathe gien to yaare yo. Nyat nyalo ma apien to abo chao aare. Tore ma to aare ba akau ni baari nyare. Akulo tos lai di baari zamana mo bu. Ye lao ee lae zamana mo do khwati ma pao. Ee khwati yo pika hai. To ni tu zaabe Amerika li te pao lai de ba. Te akwe. Aih ti aku go masyau, bahmalu, matau, buat jadi halai de. Aih ti gua si ni dia ramad dia peristiwa malam. Aih ema lanat fela. Allah sih tengtai nunggu. Aro di tan si muria, aye ji de do keliru tempe ya, insyaallah. Aro hikmat ne ti ti caca tempe. Tercu saud itu turu pipa. Besau de pipa malle, seni mau ne alula. Mingla unya, aih lo mio saud de pipa ya mamu. Pimoninu baru nyaru di saud de pipa ya ma. Mau dinnya pasalnya bestie zivar, kaum maliri tu, account tu ha bestie zivar sahau ko paypal ay, terus main kali dia masalah, atiye aja mah ini daro, oh terus dabau pahu gak main, kurai, cungarane, tu mian mesia malu, amilai mati ro, akulai mati ro, cungarabi zulane, kuah ko ehtiyat lautan doa, ha ngah bapie dale ti, mati re, cung mati daro, dapie re je, alon di tain, akuanne, shawle ni ro, akulai mian doa bi, maulai mian doa, ha ngah ni mah apio pie doa bi. Anga ama apio pie doa itu, dah makan, dah biasa. Syariat ka amiut amir ye engau, asyik tengok belau thing lezu. Haiz lani, ini masih de amiutari mati am belu lom ale. Haiz lani le namaz, asyik ma wuzul lom bi jah namaz kemi thaini. Allah Allah lom. Lureta lani me, oh namaz pada. Aro haiz lani ram mati ro. Namaz le matien oh ura takua hazrat thani jidar. Namban ne katu ye asyik tengok le Allah phong baby dah biasa. Ji, baru ma mati ule ini ma. Tu tiaw beti de, ayo halat tiaw kuat tiang beda ama datia. Aro Allah shimya, jenaru ami amari oni ku mau nomari Allah. Ayo lo diniye talingu yayu nene taufik piro mubadi. Yau cali di carore masai le gusul lu kore,
مولانا عبد الرؤوف صاحب سکروی تے چھا سیاری لے امیاں یی دار اڑو غسل نے پتے دے مسئلہ پھے تو آ لو لو بیو با وین نے اچاؤ نی تی دوا بی نو بے ایا سوی جی چھو ٹھائی دے بے ایا سوی وضو پیٹ دے ست بیو تو تی دوا بی سوی تو آ بے حالت ما یوں نی لے سوو تو تی دوا اڑو مو بو سوی تنگے جین نی شین پیا دے ایا او بے تو تی اڑو تنگے جین نی شین پیا دے ایا ری آ علامہ فلو با سی تے چھا ایا ری پھیمے اڑی گبیا دی لے ما پھٹ دو نو دی لو بیو بوا بلو ائی پا لے سو حدیث تو ایا چی آں نے میتی اپاؤ نو رے لو بیو بوا نو بیو دے بوا سو دا اللہ پی دا دے الو امتان ما چی ما دے نعمت تکو پھت دے ادی ایا کو تان بو ٹھا یا می نو تچو لو ڑے کو می چی دے لو بیو بوا یے تان بو کو بلو لو ڑے کو می ما لے سو کو یے لو بیو بوا کو لے نے کو پھت سی کے دے لو ڑے تو می چی دے بھائی اکو چا رو یو سو دا وے نے پیا میں میے چھا پیا میں ائی تک با ما مشی ہو دے نون دا بے شی دے ترو ما با ما مشی ہو اللہ الو میو بوہ ما یوق پا سی نے نو تے جاؤ ملو کنا کنا لے چاؤ دا دی سو ما لے پیو دے سا تھی دی لے پیو دے حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ اتے 60 80 ما تھلے موے رو چاؤ دا ٹیا مشکا تٹن پیو سا یی بھی تے لائی دے حضرت ایک بات سمجھ میں نہیں آئی سا تے نی رہ جی سا تے تین یا لے کو نام لے دے ساری او چو بھی می یا دے مسئلہ دے می جی sia la bi so sa ma tin yin sa ywe le le tin ne aku di le ai sin sin la shi aro ara o phat de pi yin sa tin pi doin jawab pe sa tin pi doin aro ai lo that de de ma sa yet de ba bo le hazrat chano dabaw ma pao wu de kaisa ta khu aro hazrat ka ba o me jin na le so si de aro sa tin pi do aro pyo de bai ne nga ga nga ye lu pyo bwa o thain thain da de ai atwe atet 80 ma di ni ta mwe da ta mwe de de law atet ywe ma dabaw ma pao wu lo me jin na de be ya dabe alu be yida hazrat chano zaga ta ku dabo ma pao bu so hazrat ka ti dwa di gon ba me jin na le no aro pyo de ngar wa lu pyo bwa o ma phet si ka de atwet atet 80 ma khle mwe ni de dabo pao aku naw song jan ne azam la ashad madani damat barkatun tia yi mwe de chei chaung da tia alu mi le chano sia sa tin nei ne pyo pya ai naw pai ma di lu pyo bwa so da atet 14 ni ka ni bi 30 ne na ni athi ya da long wa lu pyo bwa lo tu ko de da chano lo so lu pyo bwa ye gate song bo no lu pyo bwa ye gate so hadith to aya ti ya de de qiyamah ni chain allah shime ka lu pyo de ko hisab yu me lu pyo de ko hisab yu me de bai nu pyo mo be ma tong ka de le min ye lu pyo bwa ko be ma tong ka de le tan pyan ne phyat lat de ha a in a ri khon a ri bala ri بے ما تونگ لے لو اللہ می می دے نمبر 1 تمنو می صلی اللہ علیہ وسلم امی شی دے خیر شابکم من تشبہ بکہولکم وشر کہولکم من تشبہ بشابکم اتے دو رے ما اکاں سوں لو بیو لو یے سورا دے تو چی لائی لو شی اپھوئی دے کے تو نی دے اپھوئی دے لو نی دے تھو پیے نے အတင်တို့ထဲမှာအစိုးဆုံးအဖိုးကြီးကဘာလို့လဲဆိုရင်သူကတော့လူကအဖိုးကြီးဒါပေမဲ့မင်းသားလူလူငယ်လေးလို့နေတယ်တဲ့လားအာကြော်မွန်းနေတော့အမျက်မှန်နဲ့ဘာနဲ့ကိုကြော်လုတ်တဲ့အဖိုးကြီးတွေကိုအလာတော်မုန်းနေကိုကြော်လုတ်တဲ့အဖိုးကြီးဒါဟာဒီသ်ပြောနေအတင်တို့ထဲမှာအစိုးဆုံးလူဟာလူကတေကန်နီးပြီးတဲ့ဒါပေမဲ့လူပြိုရောက်ဆောင်နေတယ်ဒါကိုပြောအသက်ကြီးပြီးတော့မှမန်တရှ်ဘဟဘီရှာဘီကိုလူငယ်လူမျိုးပဲသူ့ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လုံးဝအဲ့ဒီလိုမျိုးမကြိုက်ဘူးလေပြောချင်တာပါလဲဆိုတော့လူပြိုတွေထဲမှာစစ်ဖတ်တစ်ခုရှိရမယ်အဖိုးကြီးလိုမျိုးအဖိုးကြီးဒီနောက်သွားလို့ရှိရင်သူကအမြဲတမ်းပါလဲတေကန်နီးလို့ပဲတေဖို့အတွက်ပဲသူကစဉ်းစားနေတယ်ဘာတေငါဘယ်လိုလုပ်ရမှာလဲအဖိုးကြီးတွေစားချင်တာမစားဘူးချောင်ချင်တယ်သူကအားလုံးတိသွားပြီဆိုတော့လုပ်ချင်တာမလုပ်ဘူးသွားချင်တဲ့နေရာမတော်ဟာငါအသက်နဲ့ဆင့်တော်ပါမလားဟာငါအဲ့တော့ချင်းချင်းတက်လာအဖိုးကြီးလိုအဖိုးကြီးပြင်းနေတေကန်နီးနေသူကကောင်းမလေးတွေကို twist ရိုက်ဖို့အတွက်တကားတဲ့အမဲသိုးပြီးတော့အဖိုးကြီးရတကားတယ်မင်းသားလုပ်ပြီးတော့ဆိုရင်အဲ့ဒါအလားမကျဘူးအဖိုးကြီးတွေဒါပြောတာအဖိုးကြီးတွေပုံစံဆိုတာတဲ့သူ့ရဲ့အရှိမလူပြိုတွေအများကြီးတည်ဆုံးပြီးသွားတယ်အဲ့ဒီအဖိုးကြီးတွေလို့တဘောကတန်ဝေကတရားရယူထားတဲ့လူငယ်ဖြစ်ပါစေသားလူငယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါအလားကျိုက်တယ်အဖိုးကြီးတွေလည်းအလားမပြင်အောင်ပြောတာမဟုတ်အလားပြင်ပြီးဒီင်ကိုမမေ့သွားနဲ့ဒုနီယာအတွက်မဖြစ်စေနဲ့ဒါဆိုရင်တော့ရတယ်တချို့အကျတော့ဟိုငယ်ကလေးလလပပတတရရနေတယ်အသက်ကြီးတော့လည်းအဲ့တိုင်းနေတယ်အဲ့ဒါကိုပြောတာမဟုတ်နော်တချို့တွေကအသက်ကြီးသွားတော့ဖုံးပြီးတော့တခြားတွင်ရိုက်ဖို့အဲ့တွင်သမားတွေကိုပြောတာဒါအလ္လာရှင်နားလဲနိုင်တဲ့တော်ဖီပေးပါလေဟာဒီသ်တော့နံပါတ်1တောဘတ်တူရှာဘွန်ဝါဟီဒွန်အဟဘ်အီလာလာဟီတအာလာမန်တောဘတ်အလ်ဖာရှေ့ခ်
Allah ya tan do ba lu byo tayau ye taw ba di de apho o ri atay ywe o ji de lu ri ayau ta thong ye taw ba de po bi Allah chai de lu byo tayau taw ba apho ya taw ba pat de so lou lou ma mya do la twa yin le ha di kon te kan ni chi dan na o myan nu chai te kan ni ma ta kha de le ju si de lu no alu byo ma a lo che lo apho yi ri ya bdu ma ma lu nge ri cha lo taw ba pat de so a long lou nai ye ta ne ma lou bu a raw Allah ga nit tat Apoi de tauba lemakan umpio ramu, dah leh sih. Kalau lunge luyeri ya tauba di, asabau takau apoi dia tauba teh niat. Niat je, acau niat tuwa lunai balian ni shauna, dah jauh mulu niat. Allah ya tanda Obama, nabat tau tabarom ya sallallahu alaihi wasallam amesi de. Lupi otai oya namaz serakati, apoi ya namaz serakat teh niat. Lu biyo tiyao ka Allah ya ta ma tauba lo me se Allah shumya ari luo chikhe no mure. Nitta to mure. No? Allah chitwa. Number li hadith do. Ahabbu taubati ilallahi taubatu shab. Allah ya ta no ba ma lu nge lu yeri lo de tauba te ka po chai te ya mishi u. Aro dobo biyo na Allah anitta so ya te. Inshallah. Tauba lo ka ma di pye ma ma di pye tauba lo. Ma ma di pye zwa da toro u. Turo zi elu ma yubi pyo lai da. Mamadi zurado malueng Allah si alo edayat piro mubazi hefazat lukto mubazi hadis cor nambang nga hadis cor malasi de ni dan farista da baci nyare de oh lubio ro oh luye apaun ro mimiro ye lubio buau mafia silai ne no she toaye minori piasi mi dae ko lubio buau piasi gere suye she yau luye minori Nong daya jali me, arah ne pete bi yin cium yari, fit jali me lu peristari ga, ni dahing cinya romu ge, Allah she, hari peristari ya cinya dahu, kurwa cenoru si dia orang popi lagi, belau cinc lagi, Allah she cenoru amal ye taufik cime nomu bazi, insyaallah nong ni lima, hadis jori, syi sepuh, wama alaihina illallah.